Ape hadir pengajian semendaq kan baru cerite doang, maksudnya bebaraq berembe ruen laguq pahale tersebut. Sai dengan saq paling taon ruen pahale? Dengan saq sampun tedem mele bawaq tanaq. Dengan saq wah mate. Dengan saq wah mate, ie paling taon berembe ruen pahale. Dengan lamun wah tame jok dalem tanaq, dalem lahat, liang lahat dalem kubur, tebukaq hijab isiq Allah. Ni ruen pahale sembahyang berjamaah, ni ruen pahale sedekah, ni ruen pahale ngaji, ni ruen pahale zikir, tebukaq selapuq. Tebukaq selapuq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampun pade nyesel mayit-mayit niki. Napi basen mayit, seande tepedengah, mangkin menuju kubur, seande tebukaq pendengaran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye dengah pade bekuih dengan dalam kubur. Napi unin, "Wa qala irji'uni." مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sahibil busra, salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada wa tadabbura wa tadhkira wa dalala 'alal khairi wa tamassuk bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Nawaina kama nawa salafuna salihun, amma ba'du. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, niki adalah pertemuan pertama nggih. Araq sampun hadir pengajian tiang? LMB. Oleh Jumat. Biasa ngisi niki malam Kemis, eleq dalem Kulak Kagi masjid. Wiq bian niki ngisi eleq Kulak Kagi santren, wiq bian. Nggih. Alhamdulillah, niki adalah pertemuan perdana. Nggih, perkenalan tiang Arin Sazaki, eleq Batea. Batea. Laguq tumben tame jok daerah niki. Tumben. Alhamdulillah, niki adalah pertemuan perdana tiang genti Kak Tuan tiang, Kak Tuan Zaki, nggih. Karena beliau lagi uzur atau napi, Allahu a'lam, ndaraq kabar. Alhamdulillah, tiang menggantikan mangkin. Dan ampure araq salah aran baruq niki. Tuan Guru Haji ndeq jadi Tuan Guru nih. Ustaz biasa. Terus tiang ndeq araq LC, ampure. Ndeq araq LC. Tahun beketuan, tapi tahun kuliah, LC. Ndeq araq LC dia. LC tidak ada, Tuan Guru Haji tidak ada. Lamun Kak Tuan Zaki jaq sampun haji, Tuan Guru lamun beliau jaq. Lamun tiang jaq ndeq keman haji. Doa nggih. Mudah-mudahan haji, amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setiap jelo Rebo tiang pelungguh sami niki hadir jok pengajian. Napi siq mauq ngaji? Seluwiq putun Tuan Guru niki napi meterimaq saq masih melekat leq dalem ate? Kan selapuq leq ngendeng niki aneh putun-putun para Tuan Guru niki. Napi mauq ngaji, apakah pahale doang? Apakah ilmu mauq? Tidak. Napi hukum dengan saq ngaji? Hadir pengajian, napi hukum? Wajib. Berarti lamun ndeq ngaji bedose. Dengan saq ndeq ngaji mangkin bedose. Kan wajib. Sembahyang lima waktu napi hukum? Wajib. Lamun ndeq sembahyang berarti bedose. Puase Ramadan hukum wajib. Lamun ndeq puase Ramadan bedose. Zakat lamun wah mampu ndeq mele bezakat, wajib, mun ndeq mele bedose. Hadir pengajian napi hukum? Kembeq ragu mangkin? Oneq jangke kenceng suare, wajib. Muq mangkin meketuan, lemes. Hukum pengajian pade bareng hukum sembahyang. Wajib hukum. Wajib. Lamun araq dengan ndeq mele ngaji bedose. Mbe dalil? Mbe dalil ampun kewajiban dengan saq ngaji? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah." Dengan saq ngaku Islam, yen nine, yen mame, yen laki, yen bini, wajib hukum ngaji. Sai bebase nike? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajib hukum. Yen jari RT, wajib hukum ngaji. Yen jari kaling, wajib hukum ngaji. Yen jari camat, jari bupati, jari gubernur, jari presiden sekalipun, wajib hukum mengaji. Lamun ndeq mele ngaji, bedose. Mbe contoh, kembeq kewajiban ngaji? Kembeq kewajiban dengan ngaji? Sebelum ibadah, maka dengan saq ibadah harus taon ilmu. Contoh, sendeqman berangkat umroh atau haji. Saq sampun umroh, sampun haji, kan araq aran berajah manasik haji, manasik umroh. Berembe care dengan berniat, berembe care kadu pakaian ihram, berembe care tawaf, berembe care sa'i, berembe care melontar, berembe care selapuq tetajah nambet manasik haji. Kembeq naraq manasik haji? Araq kepeng semiliar mangkin melet haji, melet umroh, baut berangkat, baut. Laguq harus berajah julu care. Kepeng doang ndeq cukup. Kepeng doang ndeq cukup lamun ndeq naraq ilmu. Harus araq ilmu ampun sah haji atau umroh. Kembeq tajah haji, umroh, kembeq tajah care tawaf dan lain-lain, aden molah ndeq sie-sie ibadah haji atau umroh. Itulah kewajiban. Contoh, wajib sembahyang. Sembahyang wajib, maka mempelajari tentang sembahyang hukumnya juga wajib. Puasa Ramadan wajib, mempelajari tentang puasa Ramadan hukum wajib. Mbe contoh dengan napi aran ndeq sah sembahyang? Bertaun-taun sembahyang laguq ndeq sah sembahyang. Mbe contoh? Di antara syarat dengan sembahyang. Syarat dengan sembahyang di antaranya. Saya punya HP ini. Oh, niki. Nggih. Jari meniki contoh. Sebini, saq bini, seorang perempuan ketika sembahyang, napi doang saq kanggo tebukaq? Napi doang saq kanggo tebukaq? Mue kance telapak ime. Ampun, pemuri jari kita tekolang kursi. Dengan nine jamaah bini, lamun sembahyang kanggon bukaq mue kance telapak ime. Mbe batesan mue? Lamun leq bawaq mbe batesan? Dagu. Dagu kan? Mue aran niki aran mue motor. Motor niki aran. Mue sampai dagu niki lamun jok bawaq. Niki engkah. Yek beketuan. Kire-kire lueq ndeq jamaah bini lamun sembahyang betelekung sampai bawaq? Lueq napa ndeq? Lueq apa ndeq? Lueq. Kire-kire beketuan. Dengan saq sembahyang betelekung sampai bawaq, sah ndeq sembahyang? Sah ndeq sembahyang? Kembeq ndeq sah sembahyang? Ndeq uwah? Ndeq uwah ngaji. Ndeq uwah ngaji. Ndeq sah sembahyang. Bayangan mangkin saq hadir niki. Saq hadir niki kelingsir-lingsir doang. Atas 50 taun, atas 60 taun. Kire-kire dengan-dengan saq bajang dedare. Men taon ndeq barang niki? Ndeq taon. Bawaq doang, dengan saq girang ngaji doang, masih girang bawaq leq Mekah betelepon. Ndeq sah sembahyang. Bayangan, piran mulai rajin ngaji ibu-ibu? Piran mulai rajin ngaji? Lamun pas toaq kan? Pas dedare lain be lain. Tepidah. Kebanyakan ibu-ibu saq ngaji, kebanyakan. Rarang, nggih. Mangkin dedare mbe lain, lueq tuan guru mangkin. Mbe lain dedare-dedare niki? Dedare masih. Yen jarang tuan guru atau yen lueq mangkin kita lueq pengajian macam taun. Mbe lain dedare-dedare niki bener hadir. Kan menanti diri toaq juluq. Kebanyakan macam mulai ngaji tiang. Mok survei, mok teliti, kebanyakan saq ngaji bebalu. Iya apa ndeq? Iya napa ndeq? Sekediq saq masih mudi semame. Kebanyakan dengan saq ngaji wah meluah mate semame. Lamun belen semame baruq ngaji. Araq taoq ngaji nike lebat. Biase tiang lamun ngaji, meniki wah taoq perhatian, meniki taoq tandaq jari kan. Araq jamaah baru muni taun, baru rue niki ndo juluq. Mok sekak, baru ngaji nggih, pasti bibin mate semame. Nggih, tetun. Tetun ternyate lamun wah mate bebelen semame, baruq mele ngaji. Kebanyakan baraq menike. Araq sisaq masih latihan araq. Cuma kebanyakan. Jadi itulah pengajian niki wajib, hukum kembeq wajib. Lamun ndeq naraq pengajian, maka semua orang tidak tahu berembe care dengan sembahyang. Contoh malik saq lueq terjadi. Ketika bejumat, bajang-bajang niki, ketika bejumat. Lamun bajang-bajang bejumat, kadang beselane bebekaos. Beselane bebekaos. Ketika sujud, ketika sujud kadang pas dia rukuk sami Allah, dia bejulu sujud. Jari ketika sujud, kaos entaek di atas. Senggitan belahan. Belahan senggitan. Kire-kire sah ndeq sembahyang? Ndeq sah. Ye aran dengan lelah nongkek sujud, lamun ndeq naraq mauq napi-napi. Bayangkan mauq pire taun sembahyang baraq menike. Contoh, pelungguh sami. Pire taun sembahyang betelekung bawaq engkahan? Araq 20 taun? Araq 30 taun? 30 taun? 40 taun? 50 taun? Berarti 50 taun ndeq sah sembahyang. 30 taun, 30 taun ndeq sah sembahyang. Itulah pentingnya berilmu. Jari lueq dengan salah paham. Mun paran dengan hadir ngaji boyaq pahale doang. Allah bae mesaq melampaq ngaji side saya aru ampun tanaq ampun. Mesaq mun ie mun paran die ndeq wajib ngaji. Wajib ngaji sai-sai. Kewajiban ngaji niki minal mahdi ilal lahdi. Eleq baruq lahir sampe tedem leq bawaq tanaq. Lamun masih tedem leq atas tanaq, lamun masih berembuk leq atas tanaq, maka wajib hukum mengaji. Ndaraq alasan. Contoh malik, lueq kadang dedare-dare mengengal kadu cincin. Atau ibu-ibu kadu cincin. Ketika kadu cincin, lamun longgar cincin sunah tegerak-gerak lamun berwudu. Laguq lamun padet cincin wajib bukaq. Contoh, lueq dengan ndeq bukaq cincin ketika padet. Padet lebih kenen padet, lelah juluq pemeneq napun, lamun longgar pemeneq doang geriq. Lamun padet, cobaan bae. Ketika berwudu, berwudu. Mengkangkah wudu, bukaq cincin kering dalem niki. Kering dalem, tiang sampun coba kadu cincin. Berwudu, mepes kan, membasaq ime, bebukaq cincin kering dalem. Sah ndeq wudu? Sah ndeq wudu? Ndeq sah wudu. Lamun wudu ndeq sah, sembahyang endah ndeq sah. Bayangan pire taun gaweq baraq. Yang putiang mengajak orang aneh ngaji ndeq harus toaq. Saq bajang-bajang niki sangat penting. Kembeq saq bajang-bajang sangat penting? Karena masih umur niki masih bajang, mauq bayangkan lamun 20 taun sembahyang baraq niki ndeq sah, mauq 20 taun wajib mengkadaan. Naudzubillah min dzalik. Yang penting suruh ngaji, ndeq boyaq pahale doang. Dalam hadis dikatakan, "Asyaddun nas hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilm fid dunya wa lam yatlubhu." Dengan saq paling nyesel leq jelo kiamat lemaq adalah dengan saq tebeng umur isiq Allah, tebeng kesehatan isiq Allah, tebeng kesempatan isiq Allah laguq ndeq mele ngaji. Ie paling nyesel lemaq leq jelo kiamat. Ndeq dengan saq nyesel, ndeq saq lengeq balen, ndeq saq ndeq bedoe mobil, ndeq saq bedoe bakat, tidak. Dengan saq paling nyesel lemaq leq jelo kiamat adalah dengan-dengan saq sehat walafiat, laguq ndeq mele hadir pengajian. Mangkin lamun serminan, lamun serminan artis-artis mangkin harte ke lueq, mobil ke mewah, bale ke beleq, sugih-sugih, laguq belum tentu bahagie leq akhirat. Sai paling bahagie leq akhirat? Dengan saq girang ngaji. Sai bebase baraq nike ndeq entian, yaitu manusie saq paling mulie, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara pahale ngaji endah dikatakan di dalam sebuah hadis, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Huduru majlisil ilm khairun min salati alf rakaah." Dengan saq hadir pengajian semendaq doang, dakaq sejam, dakaq setenge jam, dakaq araq 15 menit, dakaq araq 10 menit aran wayen. Dengan saq hadir ngaji, maka lebih beleq pahalen dibandingkan sembahyang sunnah 1000 rakaat. Araq saq sembahyang sunnah 1000 rakaat? Araq? Ndeq araq, tiang doang ndeq kuah masih. Terawih doang saq 20 rakaat doang, mat boyaq bisa baca timah. Ngoneq-ngoneqan, ya ampun, leq Masjidil Haram, ketika umroh laeq, pas musim Ramadan, musim puase Ramadan laeq, umroh, kan nike ben sejuz, ben adeng entan. Mending sejuz beca jaq, araq lah kejuaan kan. Niki sejuz mauq adeng entan, due rakaat, 20 rakaat. Mut serius, mut perhatian. Dengan saq tokol dan sembahyang kebanyakan dengan Indonesia. Tiang leq samping toaq dengan Arab, kekeh, nganjeng ndeq ngurit-ngurit baraq niki. Tiang wah panggel apa-apa. Ke panggel jengku, pak, padahal masih bajang waktu itu, ndeqman merariq. Masih bajang, ndeqman lueq sogol lah. Masih kenceng. Laguq subhanallah, ni toaq niki luar biase kenceng. Napi si rahasie? Ya ampun, dengan Indonesia kelueqan lemes-lemes. Kelueqan jengku lemes, keng lemes. Lamun dengan Arab, perhatian dengan Yaman, toaq-toaq masih luar biase telampaq sembahyang. Ternyata setelah diteliti, dengan Arab niki kebiasaan sembahyang di masjid, kebiasaan sembahyang ngoneq dibiasakan dari kecil, dari kodeq. Lamun dengan Indonesia, lamun ndeqman rambut, ndeqman taek masjid. Lamun ndeqman telang gigi, ndeqman taek masjid. Ndeqman ngaji, masih bajang-bajang, masih bekinju jae, ndeq mele. Itulah sebab, karena dengan Arab kita latih leq kodeq, kodeq, kodeq. Wah rajin jok masjid, wah rajin ngaji, wah rajin macem. Kodeq, kodeq, wah latih dengan toaq. Yang pun biase jari. Ndeq araq idap, lelah idap. Pade baraq dengan mungguq, girang mungguq. Lamun tiang suruq mungguq jaq palang. Karena ndeq wah biase. Laguq lamun dengan saq biase mungguq jaq pungguq. Itulah kebiasaan. Lamun ibadah ndeq wah kebiasaan, eleq bajang, maka toaq lemaq akan kesulitan. Untuk napi? Untuk ibadah tersebut berat, tidak. Itulah pun berat-berat ibadah dengan Indonesia. Makanya dikatakan oleh Nabi, umur-umur saq mangkinan tiang pelungguh sami baraq meniki, ndeq mampu sembahyang 1000 rakaat. Maka berembe entan ie boyaq pahale sembahyang tersebut? Hadir pengajian semendaq doang aran waye. Setenge jam, 15 menit, 10 menit aran waye lebih beleq pahale dibandingkan sembahyang 1000 rakaat. Itu yang pertama. Saq kedue, nginam dulu nggih. Ampun, tiang lamun ngaji, gerak bekuih. Ndeq tao adeng tiang, lamun adeng tiang ngandut, tiang ngandut. Ampure ndeq. Ndeq ape bekui sili ndeq. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saq kedue, basen baginda Nabi. Pahale dengan ngaji, wa min iyadati alaf marid. It tokol, it melinggih semendaq doang. Lebih beleq pahale dibandingkan menjenguk 1000 dengan sakit. Maka dikatakan oleh guru kami Syekh Sami Al-Kuhali, beliau mengatakan lamun sekali jenguk dengan sakit, lamun sekali boyaq dengan sakit, pahale niki araq 70 malaikat. Ye bacean dengan tersebut istighfar, tedoa isiq malaikat. Ya Allah, ampuni dengan niki, ya Allah, ampuni. Lamun sekali jenguk dengan sakit. Bayangkan lamun 1000 kali jenguk dengan sakit, 70 malaikat kali 1000, pire jute kelueq. Malaikat jadi tukang bedoe. Walaupun jutaan malaikat jadi tukang bedoe, tetep kalah pahale isiq dengan saq hadir pengajian walaupun cuma semendaq. Itu yang kedua. Saq ketelun, wa min huduri alaf janazah. Pahale pengajian saq ketelun adalah wa min huduri alaf janazah. Dengan saq hadir pengajian semendaq doang, lebih beleq pahale dibandingkan dengan saq betukaq 1000 kali. Sekali betukaq Gunung Uhud mauq. Sekali betukaq Gunung Uhud. Lamun 1000 kali betukaq, 1000 Gunung Uhud mauq. Sekeq Gunung Uhud doang kebeleq. Sekeq Gunung Uhud kebeleq. Apalagi 1000 Gunung Uhud. Walaupun 1000 Gunung Uhud, tetep kalah pahale isiq dengan saq hadir pengajian walaupun cuma semendaq doang. Dikatakan oleh guru kami Al-Habib Jindan bin Naufal bin Jindan. Beliau mengatakan, seandainya tegabung, baruq kan sekeq-sekeq tak jelasan. Memangkin basen beliau Al-Habib Jindan, seandainya tegabung telun baruq niki, sembahyang 1000 rakaat, tegabung malik, teromboq malik isiq pahale jutaan malaikat bedoe, tegabung malik kance 1000 Gunung Uhud, selapuq niki lamun tegabung, tetep kalah siq pahale dengan saq ngaji. Luar biase. Kebeleq pahale dengan ngaji masih abot, masih luar biase. Kabot, napi siq abot? Contoh. Contoh. Mbe lueqan dengan sembahyang berjamaah atau leq bale? Leq bale atau masjid? Leq santren atau masjid? Bale. Bale, kan lueqan. Baruq liwat pesantren sepi. Para iye tak jempi lagi dengan araq. Lolos balik juga. Sepi, ndaraq isi. Amal jariah, kan nyumbang juk masjid, nyumbang juk santren. Piran mauq amal jariah lamun tekadu. Aku lamun tekadu jangan ini mauq. Contoh, Al-Quran, sumbang mangkin Al-Quran. Sumbang Al-Quran. Tiang mumbeng Al-Quran sekeq, misalnya. Al-Quran niki lamun kendeq bace, borong mauq pahale. Pelungguh saq ngebeng. Pira mauq pahale lamun beng tiang anu Al-Quran, lamun bace. Begitu juga masjid, santren, dengan saq nyumbang tenage, nyumbang nasi kaput, nyumbang kupi, semen, keres, batu dan lain-lain, akan mendapatkan pahale lamun araq isin. Lamun kosong, kosong masih ndaraq pahale. Napi ye harapan? Sembahyang ndeq naraq. Kembeqn baraq menike? Karena, contoh, manusie niki kembeq sekediq dengan berjamaah, kembeq sekediq dengan hadir pengajian, mbe lueqan dengan hadir pengajian dibanding lamun buye dengan nyongkol. Mbe lueqan, ibu-ibu? Lamun buye dengan nyongkol, bije bai neh tenumbak mun dende. Coba ngaji, mbe lueqan bai naraq bejauq. Naraq jauq, buye tang dende kebaikan niki luar biase. Buye joget kecimol dia luar biase rame. Dakaq tendeq umuman masih suare ndong mah jauq, weh, nang kejer. Manusie. Kembeqn sepi masjid santren, lueqan dengan sembahyang leq bale. Karena manusie niki berembe-rembe ten tejanji pahale, lamun ndeqman serioq ruen ndeqman mele. Berembe kene? Contoh. Sembahyang mesaq leq bale pire pahale? Sebiji. Sekeq, sebiji. Lamun sembahyang leq masjid atau santren berjamaah, pire pahale? 27. 27. Sekeq banding 27. Lamun urusan akhirat, mbe demenan manusie niki, sekeq apa 27? Lueqan pilih sekeq dibanding 27. Lueqan pilih sekeq dibanding 27. Lamun urusan pahale. Mangkin tiang jauq kepeng. Araq 1 jute, araq 27 jute. Mbe pilih? 1 jute apa 27 jute? Aran wayen dengan ndeq sekolah. Aran wayen ndeq tamat SD. Lamun tepilih 1 jute, 27 jute, pasti pilih 27 jute. Sebongol-bongol dengan apa? Kembe lamun urusan akhirat jaq demenan saq sekediq, lamun urusan dunie jaq demenan saq lueqan. Itulah manusie. Ndeqman, lamun ndeqman taon ruen leq julun pahale, ndeqman mele. Kembe tesebut pahale siq Allah. Para tuan guru, macem Pak Tuan Guru, ketuan bae. Dakaq girang pengajian, mun taon ruen pahale, ndeq taon masih ruen. Tiang pahale sembahyang baruq berjamaah 27 laguq berembe ruen. Kan cerite doang. Cerite doang kan? Sembahyang, apa, hadir pengajian semendaq kan baruq cerite doang, maksudnya mebaraq berembe ruen laguq pahale tersebut. Sai dengan saq paling taon ruen pahale? Dengan saq sampun tedem mele bawaq tanaq. Dengan saq wah mate. Dengan saq wah mate, ie paling taon berembe ruen pahale. Dengan lamun wah tame juk dalem tanaq, dalem lahat, liang lahat dalem kubur, tebukaq hijab siq Allah. Ni ruen pahale sembahyang berjamaah, ni ruen pahale sedekah, ni ruen pahale ngaji, ni ruen pahale zikir, tebukaq selapuq. Tebukaq selapuq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampun pade nyesel mayit-mayit niki. Napi base mayit, seandai tepedengah mangkin menuju kubur, seandai tebukaq pendengaran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye dengah pade bekuih dengan dalam kubur. Napi unin, "Wa qala irji'uni la'alli a'malu shaliha." Ya Allah, petulak kembeq semendaq, ya Allah, di dunie. Petulak kembeq semendaq. Mane-mane sedekah 1.000 rupiah ndeq tao. Mane-mane sembahyang sekeq rakaat ndeq tao. Mane-mane bace la ilaha illallah sekali ndeq tao. Mane-mane bace solawat ndeq tao. Wah sepi, wah ningkang malik. Kembe-kembe. Ya pun kembe pade nyesel, kembe pade mele tulak untuk beramal ibadah sekediq doang. Kembe pade karena tebukaq selapuq, mangkin jaq ketutup. Kembe tetutup mangkin adin molah senggita. Sai saq tetu-tetu ikhlas dan tetu-tetu saq ndeq ikhlas. Tetu ndeq boyaq pahale. Karena manusie niki sifat lamun ndeqman serminan, maka ndeqman mele gawe. Itu dengan saq, sai paling naon dengan saq sampun meninggal dunia. Ya, lamun meh kayun naon, berembe ruen pahale ngaji sampun sebut baruq niki, berembe ruen pahale sembahyang 27 derajat niki, bejulun silaq. Lemaq embaraq lamun wah bejulu mate. Laguq ande betulak malik lamun bebilin. Ya pun pade nyesel dengan saq dalem kubur niki kemelen berjamaah ndeq tao. Ya pun Al Habib Jindan berkata bahwasanya seandai mayit-mayit eleq dalem kubur tebangkitan kembali, napi amalan yang paling pertame yang boyaq? Apakah yang tedok bangket? Apakah yang tedok senine? Yang tedok bijen? Tidak. Apakah yang bersedekah dengan tidak? Napi basen beliau, seandai tebangkitan, seandai lah, tidak mungkin. Seandai tebangkitan, napi pahale yang paling beleq yang boyaq? Pahale ngaji. Pahale ngaji yang boyaq saq paling beleq. Saq baraq-baruq itu sembahyang due rakaat. Coba yang ngaji semendaq lebih baik daripada 1.000 rakaat. Yang boyaq pahale segunung Uhud, sekeq gunung doang yang boyaq. Hadir pengajian lebih beleq dibanding 1.000 gunung Uhud. Yen boyaq siq dengan saq hadir pengajian. Nyesel. Yang pun tiang pelungguh sami, sendeqman nyesel, maka rajin-rajin ngaji. Be jage engkah umur. Syarat umur niki tidak ada yang tahu. Mungkin bisa jadi pelungguh bejulu atau tiang. Muria. Duan para ustaz, tuan guru belo umur ni. Lamun lueq tuan guru bebilin, musai buka pengajian. Duan belo umur para tuan guru al-mukarramun niki. Leputun duan pada belo umur. Nggih. Sambil walalu. Araq walalu. Oh, masya Allah. Mudahan selamat. Mudahan berkumpul kance dengan soleh. Amin. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dikatakan di dalam sebuah hadis, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Muta'allim kaslan afdal minal abid, min sab'ina abid." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan sehadir pengajian, walaupun males, abot, ngandut aran waya. Kadang araq dengan ngaji, ya lamun ngaji araq leq puyung gemal niki tiang. Gemal tak meruq mangkin, leq puyung. Gemal iye tak meruq. Niki laguq KTP masih baq tiang. 3 taun ke meruq leq niki laguq ndeqman mele pindah KTP, adeq bae. Nggih, iye tak meruq mangkin wah pindah niki araq bedoe pondok pesantren. Nggih. Saq sampun juk niki mentaro lemaq Jumat araq syekh dateng leq niki leq jamaah silaq saq kayun. Niki lumbar juk pondok leq gemal kawan niki. Nggih. Jarin lamun eleq gemal puyung kelueqan pengajian niki lueq jam 11 atau jam 2. Jam 11 atau jam 2 siang. Jam 2 siang waktu dengan ngandut-ngandut. Waktu dengan ngandut-ngandut. Lamun jam 2 siang niki sere beleq suare tiang. Kembeq niki duduk dengan-dengan saq tedem. Araq dengan ngaji lamun wah perhatian tokol beselanggah tedem. Piran maleng, bareh pas bedoe dan maleng. Berarti yen pindah tedem berarti, yen numpang tedem. Jarin walaupun dalam hadis dikatakan dengan saq hadir pengajian males-males, yen tedem, yen ngandut, yen ngendeng atau ndeq, atau yen paham atau ndeq, pahala niki lebih beleq dibandingkan pahala 70 ahli ibadah. Dengan ahli ibadah 70. Ahli ibadah tetep kalah isiq sai, isiq dengan saq napi aran saq hadir pengajian. Sab'imiah, 700, ndeq 77, 700. Hadir pengajian ngandut-ngandut. Ngandut-ngandut, tentu aran waya laguq dendeq praktek. Aran waya dateng leq bale. Dateng ke pengajian, mau tedem. Mauq nendeq pahala, mauq. Dakaq ilmu ndeq mauq laguq pahala mauq. Pahala napi? Lebih beleq pahala dibandingkan 700 dengan saq ahli ibadah. 700 ndeq 70. 700. Kebeleq pahala dengan tersebut. Yang pun dikatakan di dalam sebuah hadis, baginda Nabi bersabda, "Man ja'ahul maut wa huwa yatlubul ilma, liyuhya bil Islam, fa bainahu bainal anbiya fil jannah darajah wahidah." Dalam sebuah hadis dikatakan bahwasanya dengan saq bebilin dalam keadaan ngaji, yen lampaq ngaji, atau yen pengajian, atau yen oleq ngaji, bebilin dengan tersebut meninggal dunia, maka lemaq eleq surga sekeq derajat kance para nabi. Terus dikatakan saq kedue, "Man mata wa huwa yatlubul ilma," sai-sai saq bebilin dalam keadaan nuntut ilmu, dalam keadaan hadir pengajian, yen lampaq, yen hadir atau yen oleq pengajian, meninggal dunia, yuqayyidullah man yu'allimahu fi qabri ila ayyab'athahu Allahu aliman. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yen utus sekeq malaikat. Misalan, araq pelungguh sami mangkin bebilin eleq niki, ni salah. Ni salah, bebilin. Maka atau yen lampaq bebilin atau yen oleq bebilin, ni salah. Maka ketika bebilin tame di dalam kubur, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus sekeq malaikat. Napi tugas malaikat saq utus niki? Yen tetutus yu'allimahu bi qabrihi, ie jari tukang ajah mayit saq oneq bebilin pas ngaji tersebut. Araq guru dengan saq bebilin. Saq wah mate bebilin di dalam kubur, araq malaekat jari guru. Ie tetajah siq malaekat, tebukaan pengajian siq malaekat. Sampai piran? Sampai tebangkitan dengan tersebut, ternyata tebangkitan wah jari dengan alim. Tebangkitan wah jari dengan alim, kan mangkin dengan awam, dengan biase, dengan saq ndeq bedoe ilmu aran waye, kan baraq menike. Laguq lamun girang ngaji, lamun girang hadir pengajian, meninggal dunia dalam keadaan ngaji, maka dengan tersebut lemaq tebangkitan wah jari dengan alim. Tebangkitan, selung riang pun tuan guru tinjot lemaq. Sang tuan guru, tuan guru niki bebilin. Hak bukaan pengajian bebilin misalnya. Tetu bedeq misalnya, tetu lemaq bebilin kan? Tetu bebilin. Laguq piran jage. Bebilin. Ternyata ketika tekumpulan, berkumpul kance pelungguh sami. Kan ulama berkumpul kance ulama, pejabat berkumpul kance pejabat. Dengan saq ndeq wah sembahyang berkumpul kance dengan saq ndeq wah sembahyang. Berkumpul lemaq. Ternyata para ulama niki meseriq jamaah jok kembeq berkumpul kance ulama. Kan jamaah jari taek laguq berkumpul kance dengan alim. Kembeq baraq menike? Karena tetep hadir pengajian, bebilin tecabut nyawe dalam keadaan hadir pengajian. Yang pun kebangkitan bersama para ulama. Yang pun dengan leq Yaman, dengan leq Yaman, hamuk serminan siq tiang. Luar biasa semangat di dalam menuntut ilmu niki semangat. Toaq-toaq aran wayan betunjang hadir pengajian. Bahkan araq muk seriuq tame juk masjid tebopong, tegendong, napi, teopong. Teopong isiq bayi bijen, bijen jari teopong, lantung kasur teopong juk masjid. Lantung kasur teopong juk masjid. Ternyata dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah dijelaskan kembeq baraq menike. Kembeq paksa diri sampai hadir pengajian wah uzur. Wah ndeq tao kembeq-kembeq. Lamun paksa diri hadir pengajian. Kembeq sebab kembeq baraq menike paksa diri. Padahal bale ben tao ngendang kan baraq dalil dengan. Baraq uni dengan. Kan speaker kan sampai jauh. Bale ben tao ngendang kan pade doang. Masih hai kene pade. Hai kene pade. Ndeq naraq pade. Saq baruq-baruq muk sebut pahale baruq niki hudur bagi dengan saq hadir. Dengan saq ndeq hadir ndeq mauq. Ndeq mauq. Bedengah dah leq bale, ndeq mauq ngan pahale. Pahale saq baruq hamuk sebut niki. Pahale hadir saq baruq niki. Aran wayen hadir ngandut-ngandut, mauq pahale. Akhirnya dengan-dengan leq Yaman tersebut ketua, kembeq jaq paksa diri untuk hadir pengajian. Padahal uzur, padahal wah ndeq tao nampaq sampai tetopong isiq bije jari. Kembeq baraq menike? Napi jawaban dengan-dengan leq nike? Mun harapan baruq niki mun harapan. Lamun ie mate leq bale, ape ie mauq isiq? Lamun ie mate bebilin leq bale, napi ie mauq? Tedem doang mauq, ndeq naraq mauq napi-napi. Laguq lamun mate mun harapan diri bebilin dalam keadaan ngaji. Ie mun harapan. Muk harapan diri meninggal dunia dalam keadaan ngaji base. Lamun mate bebilin dalam keadaan ngaji, mbe surge kelemaq sekeq derajat kance Nabi. Mbe malik napi aran leq dalam kubur bebilin masih araq malaikat tukang ngajah kebangkitan jari dengan alim. Ie mun harapan. Mun harapan diri leq tedem dah leq bale mate tecabut nyawe ndeq naraq mauq napi-napi. Laguq lamun meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu, dalam keadaan hadir pengajian, maka dengan tersebut akan mendapatkan pahala yang luar biasa. Yang pun dendeq abot-abot ngaji, dendeq abot-abot ngaji. Sakit penang sekediq ngaji. Palah-palah penang ye sebab mate baraq wi nike araq tetangge. Ye penang sekediq baruq leq bangket. Masih ndeqman 60, masih seketan. Baruq leq bangket penang sekediq tepopo siq senine. Masih bae penang sakit otak. Jok puskesmas mate. Penang sekediq. Muk misalan pas penang langsung pasaq diri jok pengajian. Mate leti, oh, luar biasa. Tebangkitan jari dengan alim, jari memang luar biasa. Napi kurang sayan Allah alim. Ya pun di antara kelebihan umat Nabi. Jam 5. Jam pira biasa? Tiang ini tergantung request, tergantung pesenan. Pesan ngoneq, ngoneq, pesan pas jaq pas. Takut pendaq jamaah. Nih, alhamdulillah. Ndeq lelah. Tetu. Laguq tiang lelah. Bejorak, bejorak. Apa nih, baru nggih. Jarin dikatakan juga di dalam kitab Taurat, Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Nabi Musa niki sampun baca di dalam Taurat. Di dalam Taurat niki dijelaskan bahwasanya nanti di akhir zaman araq umat sekediq amal ibadah laguq kebeleq pahala. Akhir napi basa Nabi Musa berdoa jok Allah, "Ya Allah, ij'alhum min ummati." Ya Allah, jadian, jarian umat tersebut umatku, ya Allah. Napi jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak, wahai Musa. Umat tersebut umatnya Ahmad, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami niki. Ambil contoh, umat zaman dulu, bin belo-belo dengan, bin belo-belo umur. Umat zaman dulu, ya belo-belo dengan yang sampun jok Oman ziarah jok makam Nabi Imran. Nabi Imran lagi ziarah nike. Luar biasa kebelo araq leq niki sampai belo ya. Pira meter lagi belo, 10 pira. Cok. Kebelo. Leq Oman to, anu, kubur. Umat zaman dulu. Bin belo-belo dengan, bin belo-belo umur ratusan tahun, ribuan tahun, sampai seribuan tahun. Iya umur umat-umat terdahulu. Umat Nabi Muhammad. Bin ceredeh-ceredeh, kodeq-kodeq, bin umur konteq-konteq. 60, 70, wah lebih wah araq. Lueq saq 50 bebelen, 40 bebelen, 30 bebelen, lueq. Umat-umat terdahulu. Belo-belo umur bebelen luar biasa. Iya teirian, yang pun iri, dia iri Nabi kemelet Nabi Musa. Ketika tersebut tiang pelungguh sami niki, ya konteq umur, sekediq amal, laguq kebeleq pahala. Sai niki tiang pelungguh sami umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekena siq Allah ndeq, wahai Musa, itu adalah umatnya Nabi Ahmad. Ahmad, Ahmad dan Muhammad pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun baca balik isiq Nabi Musa, araq sekeq kaum, sekeq umat, araq umat di akhir zaman. Paling muri teciptaan, laguq paling julu tame jok dalem surga. Napi basa Nabi Musa berdoa jok Allah, "Ya Allah, jadikanlah dia umatku, mereka umatku, ya Allah." Kemelet, "Ya Allah, jadikan dia umatku, ya Allah." Napi jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tidak, wahai Musa, umat tersebut adalah umatnya Ahmad." Umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami niki paling terakhir sudah niki. Setelah niki, wah, ndeq araq malik umat setelah niki kiamat, wah. Nabi terakhir sai? Nabi Muhammad. Nabi Adam paling julu araq bedoen umat. Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Musa, lain-lain. Walaupun bejulun doang teciptaan, laguq paling muri tame surga. Sai bejulu tame surga? Tiang pelungguh sami. Umat Nabi Muhammad bejulu tame surga. Yang surga itu kunci mangkin. Tutup lawang surga. Umat Nabi Adam ndeqman bau tame surga. Umat Nabi Nuh ndeqman bau tame surga. Umat Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, nabi-nabi saq lain ndeqman bau tame surga. Sampai pira? Sampai umat Nabi Muhammad saq beriman tame jok dalem surga. Subhanallah. Walaupun dengan-dengannya kodeq-kodeq, laguq bejulu tame surga. Berkat sai niki? Berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang perlu dengan inget Nabi ketika mulud doang. Lamun wah liwat mulud, wah engkah inget aran Nabi. Lamun wah mulud, ya inget Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal dengan saq paling cinta kepada tiang pelungguh sami, sai? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan saq paling cinta Nabi Muhammad. Ketika teketuan Nabi Muhammad, kembeq puase jelo Senin, karena jelo Senin ie taun kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembeq puase jelo Kemis? Kan puase sunnah kan jelo Senin, jelo Kemis, naraq mesari. Puase sunnah jelo Senin, jelo Kemis. Lamun Senin kan karena lahir Nabi. Lamun jelo Kemis, kembeq jelo Kemis tesunahang? Kembeq ndeq jelo Sabtu, kembeq ndeq jelo Jumat, kembeq ndeq jelo Ahad, kembeq ndeq jelo Selase, Rebo, kembeq Kemis? Jawabannya adalah karena jelo Kemis niki ie taun tetangkat amal ibadah tiang pelungguh sami. Jadi Nabi, bahasa Nabi, berharap amal ibadah tetangkat dalam keadaan berpuasa. Perlu kita ketahui, amal ibadah tiang pelungguh sami tetangkat jelo Kemis lemaq aru sore. Lemaq aru sore, ie taun tetangkat. Eleq malam Jumat sampai Kemis sore, tecatat siq malaikat, tecatat. Piran tesetor juk Allah catatan niki setiap Kemis sore. Jarin Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sendeqman tesetor juk Allah, mun serminan juluq siq Nabi. Mun serminan amal umat siq Nabi. Sendeqman tesetor siq Allah, mun serminan ngelapor juluq malaikat juk Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mun serminan misalan eleq gubuk, napi aran, Tiwu Lekong nggih. Tiwu Lekong niki mun serminan, oh, eleq gubuk niki rame dengan ngaji, bersyukur Nabi. Alhamdulillah, bahasa Nabi. Rame dengan berjamaah, alhamdulillah, bersyukur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun serioq dengan hadir pengajian, mun serioq amal ibadah umat, oh, rajin ngaji.